Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama-tama kita memohon puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia-Nya yang telah memberi kesempatan kepada kita bersama untuk hadir pada acara yang sebenarnya pertama kali diadakan secara internasional lah namanya. Jadi acara lomba menagu ini pada awalnya memang banyak yang ragu-ragu. Sebenarnya maka dipilih acara menagu ini adalah salah satu acara yang bisa kita melihat bagaimana peranan Bundo Ganduang itu di rumah gadangnya. Jadi yang kita tampilkan ini berbagai versi menurut adat Salika Nagari. Jadi yang kita nilai bukan versinya, tapi bagaimana mereka menampilkan kekompakan dan cara bertutur dan lain-lain sebagainya. Versi itu tidak bisa kita lombakan, itu adat Salika Nagari. Tapi yang penting bagaimana kita melihat peranan perempuan. Inyo tidak turun ke jalan menjapui tamu dong. Inyo nan menjapui tamu di laman itu silek gelombang. Setelah disambut masuk halaman dengan silek gelombang, sebelum naik ke rumah itu disapo dek orang dan punya rumah menyuruhnya naik, itu prinsipnya. Jadi ke naik ke rumah gadang itu diizinkan, diimbau, disapo di orang dan punya rumah gadang. Itu salah satu kewenangan Bundo Ganduang di Minangkabau. Nah, mudah-mudahan acara ini akan bisa memberikan masukan kepada kita, setidak-tidaknya ada perubahan dalam kita menilai peran kita sebagai perempuan. Salah satunya mengukuhkan itu dengan menagu ini. Mudah-mudahan selamat kepada peserta, dan tujuan kita sebenarnya bukan mencari menang kalah, tapi yang paling penting bagaimana kita mensosialisasikan salah satu ajang dari budaya kita yang memperlihatkan bagaimana posisi perempuan Minang itu yang sangat terhormat dan mulia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamlot nomor 18. Mohon yang akan menagu silakan mengambil tempat, dan yang akan datang silakan mengambil tempat. Berikutnya bersiap-siap pemegang lot nomor 14. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai penaruh budaya Minang, adat Salika Nagari di Kabupaten Pasaman Barat, mari kita lestarikan dengan sabaya mungkin untuk menyambut kedatangan Nak Daro Jomaratulai maupun tamu kebesaran disambut dengan Manyera Bareh Kunyang.
sairiang balam jo barabah juo tabang di buku pucuk cempago orang patahkan sairiang salam jo sambah tahado kito nan basamu ampun jo maaf ambo pintakan tan maruhun anak orang jamba memakai baju guntiang cino sabalun kato kadibuka jawelah salam tando rido. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik-baik marapulai kami sarato dayuang pasumandan basarato jurang banyaknya kete nainda basa buik namo gadang nainda baimbau gala samo basa bak manyimbul samo biru bak membalau patui di ujung kok di pangka patui di tengah kok di tapi disusun dari nan 10 ampun jo maaf nak dibaring rancak kain orang suko menanti di balian anak orang padang 7 sungguh pun bundo tagak badiri ujuinya bundo duduk basimpua lapane kami dek babansi duduk berabab di pamatang lapane kami dek menanti baak sabab dalam dek datang membebek kami yang disu barang memakan pucuk dalu-dalu mangkuk talambe kami datang jalan berkelok sampai lalu ya bunda dicupak padi dalam gantang alang terumbo-umbo padi urang dijapui ala datang alang tersuko hati kami yo bunda ya alhamdulillah bangko dibakar kumayan putih asuk mendulang ke udaro lape ke langit tujuan tingke tando diamalai pacar tando muka sui lagi ke sampai yo bunda alhamdulillah mangko bukanlah talang kaladonyo kaganti sasak dengan langgai bukanlah orang kasumando sajo kaganti niat dengan mama lalu sekali kami pakai yo bunda anak nangko dua perkara pertama anak si laki-laki kedua anak si perempuan jika anak si laki-laki pamenan orang korong kampung pembangki batang tarandam pembayi utang nalamo ba itu banani ay anak si laki-laki yo bunda jikalau anak si perempuan limpape rumah nagadang diinang dia suah-suah dibalikan subang jogalang baganto mania nan balampi saja kete baran suagadang lagadang sampai beranjak gadi kari-kari tumbuh di banda babua badaun salai rangsaka pucuk mudonyo anak gadi masa pengaja nambak padi bone setangkai elok didikan ayah bundonyo yo bundo mangko dicari hari nan elok katiko dan bayi mencari orang kasumando Allah dipilih aku dipilih dalam bapilih pulo kini lah dape orang kasumando di mana dape bundo di Batu Sangka alhamdulillah elok di mato nak memandang elok di hati nak memakai mangko tak jadilah nambah nangko yo bundo wacok yo bundo ya alang temumbo padi jambi padi na urang koto tuo
alangkah suko hati kami, anak surang jadi baduo. Ya bener. Urang Padang maluli banang, dikumpa dilipek lalu kacarano. Jiko digantang namuanyo panjang, elok dikumpa naknyo singke sakada kapaguno. Tambilang di pangkalan se, diambil lalu gagal langgai. Ambo membilang sado nandape, nanti tinggal tuyung tuarang nan pandai. Yo temundo. Angin barai kalombang barai, tiba di barai pamutih tali. Ko iyo pandai bundo ba ibarai, agiah pamucu kayu mati. Itu paso de bundo. Ungge barabata bangka bundo, tibo di bundo memakan padi. Berbalik pun tu bundo ya. Tunggu raba tindawan tumbuh itu de pucuk kayu mati sanang bundo. Durian paleh rimbun daun, sularoyo jatuh masuk padi. Ko asik kita babalehan pantun, bilo kata rumah malah mulai kan. Sabarlah bundo. Coba dah di halaman, elok diambil pagi hari. Usahlah mau tagak di laman bundo, eloklah naik kita ke rumah lain. Amuah bana kami ke sawah, sida kanan batang jika duduk. Amuah bana kami ke rumah, lapiak putih kaki baluluak. Iyalah bundo. Jika bundo baik ke sawah cari jual padi kami. Jika bundo namua ke rumah, iko cibuah basuh ala kaki. Yo tu bundo. Ke rumah kita sadole bundo. Dayuang Pasumandan Basarato jurang banyaknya. Segitulah undian dari kami. Kami sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada pemegang lot nomor 8 balik. Kita beri aplaus untuk yang tampil sebentar ini. Berikut yuk. Manera paling kuning dari Padang Panjang. Manera paling kuning dari Padang Panjang adalah menyambut tamu, menyambut anak daro yang lahir selepas itu dalam keadaan baik-baik. Jadi anak daro pertama kali datang ke rumah itu pada jam 9, mari disambut maneh dari pihak laki-laki. Karena yang datang baru satu untuk sebagai menantu layan bagi rumah. Itulah dalam habis kami Padang Panjang Manera balik pergi. Bukan benar Manera balik pergi. Terima kasih sudah kali penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampilan kami ini telah anak daro datang ke rumah Marapulai dalam acara Baralek Ketek. Walaupun Baralek Ketek kami tetap menyerak bari kuning, tapi tidak ada bajawek-jawekan hanya satu orang saja mengisi. Awal mula katakan disabui sama majorah pada Allah, sama menyikui kata Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguh Rasul Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayoy naninda nama putih waring naninda nama hilang. Papakai duo sampai ini.
Ya teh na maukaikan sepanjang adat merubuh sepanjang kita silang di bali babangka jumalah karajo di bali baju juang ya teh silang na babangka jumalah karajo na baju juang pihak di hari sehari ini antah ko hari ko nak elok antah katiko ko nak bayak sadang katiko bungo kambang anjuang balaye di musimnya sawah dataga angin pun tibo nak daro datang jorong ruangan kami menanti sangat lah. Bismillah mulo disabui alhamdulillah mailiang coba rekuni nak daro disabui tandonyo kami berbiasa Rasulullah pimpinan umat utusan dari langit supaya alek nak salamai bagi memohon kepada Allah Subhanahu tambilang di rukun lansek sungguhnya dah hal manjulai dibilang sadonan dape nanti enggak tuak rampai lah kambang memuji pago kambang setangkai di halaman kambang setangkai di lah mah datang anak daro tagak sabanta di halaman tarago batenggang jo bicara ramira urang di dapur rami sarato jo janang dan tahu di pandapuran ambolah datang ke manabue bari izin di nantuo bari maaf andai betul anak urang setinjau laut patungke batang kamunya kahilie kahina lah tibo urang manjapui ambo menyerah bari punya baitu adai nan batita lah kuliah sudah kita lah diambil pangarang bumi lah sudah kanda Allah anak surang jadi baru nak kanduang si birang tulang di pape rumah nan gadang umpun pulo pagangan kunci aduh pusek jalo kumpulan tali sumara dalam nagai biasa di dalam kampung kok idoi sampai banasa kok mati sampai baniai ka unduang-unduang ke Madinah ka payang pandi ka saru salamai korong jo kampung makmur anak jo keturunan dunia dape akhirat dape sinan mateko makonyo sana pakare kain baju dipakai untuk baju juang saja kete di baduang ibu lah gadang dicarikan kabunduang menanam siriah ditanam ditugakan mandeh ganduang sampaikan kasih sayang dan usah dibedokan Langwah langgah anak niniak manika sungai mandi ke pusua daun piladang usah diniai nak bacarai antah kok mati salah surah langwah langgah kabau padati na urang pai kapadang gatong kagawau babu walau sapiri yang dape pagi na sapiri yang dape patang rumah tanggo pertahankan rumah gadang kakirisan Pak Ado patatah tim membayang kata anak diambil ke pakaian ke unduang-unduang ke Madinah ke payung pandi ke saru pulau Pandan jauh di tengah di balik pulau Ansoyu tidak nampak dari daratan hancur badan di kandung tanah puji bayi pertahankan dulu nak sayang kurang kawan nak kanduang lalu babuai ikut babuai kujiangkan matu lah dape jodoh sesuai ayah demande dan sampai ikut dicancang dua cancang ikut ditingke dua tingke saja senakut ikut dirantang namuhnya panjang elok dipuntan naknya tingke diambil saja kapalnya Ambo bukan orang saja pandai ilmu Tuhan tak simpannya kok senteng tolong bundo-bundo bilai tandanya gitu saandiku kok ada jarunan patah usah disimpan di dalam peti antah kok jatuh ke dalam dada kok ada kata yang salah usah disimpan di dalam hati rila jemaah hamba minta kepada tanah halaman hijau luar jo ampukan dan lamo anak tagak di halaman naik ke rumah itu lagi wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nak taruh ibadah kalau ke pangiriang naik ke rumah itu lagi
kita saksikan dari kota Payakumbuh. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kota Payakumbuh akan menampilkan dengan tema Manjakui Marapulai. Kunyala Siria Bundo, Bundo Idon, Bundo Ipit, Lai Longkok Bundo, Lai Bundo, Malai Bundo, Bundo Idon, Amdo, Bundo Ipit, Bundo Roza, sungguh pun Bundo sorang baduo nan taimbau. Indak basiba coba bike, bukan basisia coba inggan. Sakadinya Bundo nan datang dalam himbauan ambojo. Adapun sombah nang kadituangkan pada Bundo di nan tumbua iko ini. Adat bajoko baju galo mano la joko jogalonyo. Jiko basiang di nan tumbua kalau manimbang di nan nado di nan tumbua iko ini. Olah tentangan diri marapulai duo jo diri anak daru tinggi nak samo itu anjong godang nak samo itu ambak bulan nak banjuang jo matahari dilingkar bintang nam banyak itu sombah nalatibo maklum pulang pada Bundo nak sampai yang Bundo, lah sampai Bundo nang kapanjang panjangan Bundo nanti kamu kami itulah kato sabonanyo sekitik tidak pernah bukan. Lang di dalam hadwa jo patu di kabari jo biloge di kobe adat jo biloge. Dek jo jak patu titikan kona kato patu diulang ko tidak dapat disobi cai susu amoman dia ujung yang ditokakat jo pertawanan. Nan jadi ujung runjang dek Bundo nanti kamu batu pak kalago semua batang bahasa kalau basiang dinang tumbuhan itu melimbang dengan aku dinang tumbuh itu tinggi olah tentangan diri marapulai itu jadi anak dari tinggi tak sama itu anjong godang tak sama itu ambak pulang tak banjong di jemaat Tuhan tidak dilingkar di tangan banyak kan itu kata Bundo baik itu Bundo tidak ledek kami yang jadi sawit jasa ponyo tumbuh serupo iko ini dek lurus kondak lai kebaisi dek tingkat lai kebaborita di semantang juga itu bangkangan diri para pulai duo diri anak darus tinggi dianjong nyokok kata kedua dan mbak dua itu diambil nama dua mbak itu yang kasapono maklum pulang ke Bundo lah sampai runjang Bundo lah sampai dan sepanjang perunjangan Bundo nanti kamu kokan itulah kaso sabonanya sakit tindak banang nikah lah elo budi di donga la tompan rupo di duduk bapak yang awan raso mandi di anak sungai hojo anggoto katujuan batang nandan lai anggo titi pusuk nandan lai anggo gonte titi batang kok bagulia pusuk di gonte kok yang laju anggo ngambil ujung runji yang di tengah kaso pasawangan
Nan jadi ujung rundiang dek bundo nanti bo kamu kami luru kontak lai kabisi bundo sini pinta lai jadi bor tapi semantang bunda itu godang lihat mbak konya runtua tinggi dan jongkoknya patah kan itu kata bundo itu indak lai dek kami nan jadi saudara sakonya tunggu sarupo iko kok godang tuh sakiro kata mbak dulu kok tinggi sakiro kata yang tanjung indah kagodang dari batang indah ketinggi dari putih sakiro tajam kau dekaikan dulu itu rundiang kasaponya malum pulang pada dulu lah sampai rundiang bundo lah sampai bundo mandonga andai nama datang sejak batawa kami dia kasur di kami tungguan lagi ya tapi kubit lah nak konai tawaki nan jadi ujung rundiang dek bundo nanti bo kamu kok manjang tu kan sediro kata lang dulu kok nama mbak bisa sediro kata mbak bundo iyo sediro kata jangkau dek kaitan ya bundo kan dah itu kata bundo bah itu bona bundo indah lain dek kami nak jadi sawi kesaponya membuat sarupo ekonomi dek lurus kondak lain kebaiki dek kita dari kababot kita semantang juga tantangan diri marakulai duo jadi anak garuk iyo ibarat orang mandi bakat cintuang budo punya dola kata marat rupo jalai kaliatan gak itu yang kesakunya maklum pulang pada budo lah sampai yang budo lah sampai dan sepanjang perundiangan budo dan tibo kamu kokan itulah kato sabonano sakit indah dan bukan Pono habak badi nan tatangkan Susok pia indah bananampo Pule baang bacang pia Pono habak bulan nompek boleh Sakete indah di kuliah Nan jadi ujung rundiang dek pundo Nanti bo kamukokan Nan bak ibarat orang mandi bakat Puang pundo Rupo nampak budi di dona pulo Kami itu kata pulo Indah lain dek kami Nan jadi saudara saponya Tumbuh sarupo iko ini kok rupo yo sama nampak na bundo kok bunyi yo sama tadongan putih HP dapat dilihat putih tiba keadaan itu rundiang kasaponya maklum pulang pada bundo lah sampai rundiang bundo lah sampai bundo nang sepanjang perundiangan bundo nanti bo kamu kami sudah kato sabonanyo sakit tidak penambusan lelok bunyi di nomo letok paniko dek jonya patut disikan punakan ko patut bilang di unang ko tidak dapat ditubuhin ka itu ambo mandiang ujung yang tongakan tu pesawat nang jadi ujung rendang dek bundo nanti bo kamu kami kok bunyi yo nak sama bisodongan terus bo nak sama persiapan putih kafe dapat itu ya di keadaan sampai itu kata bundo baik itu bona bundo tidak lain kami dengan jadi kau sapono membuat karupo kopi dek dulu kondak kayak kabai sedikit ini kita lain kababot kita semantang juga tantangan diri mana ulai duo jadi anak garu putar dong mematua bisa diundur di mana bulu kawan baik itu rundiang katakunya maklum pulang pada bundo lah sampai rundiang bundo lah sampai dan sepanjang perundiangan bundo nanti bo kamu kami itulah kato sabonanya sakit indah banangkan bona kato patut diulang ke indah dapat disebut kato berikut ambo mambil ujung rundiang di tengah kato pasawan nan jadi ujung rundiang dek bundo nanti bo kamu kami matahari sakit dong bulan dong mamkima bundo kaman cari tawa kan dah itu kata bundo indah lain dek kami nan jadi saudara saponya tumbuh sarupo kopi kok marah mulai dong mam bundo tawa kalau tak di tangan gitu itu rundiang kata saponya malum pulang pada bundo lah sampai itu dek bundo lah sampai bundo nah sepanjang perjalanan bundo nanti bo kamu kami itulah kata sabonanyo kone bak paginya sampai bude apa yang kuat bagi lagi saya tidak dan jadi ujung yang dek bundo nanti bo kamu kok mau seperti itu kan
Tawala doon ang tangan itu. Kan ba itu kata bundo? Ba itu bona bundo? Tidak, lagi kami menjadi kau kita kono membuat sarupo. Nggak lurus kok nggak lagi kata isinya bundo. Tidak lagi kata bundo tapi teman-teman juga itu. Kok nyampak pun juga pas sampai ya, hai kamu tuh kalau kayak gua nggak bisa pulang, tapi nggak situan dulu kami dari dulu, lah itu yang akan pulang, makin pulang pada dulu, lah sampai yang bundo, lah sampai nan sabangan parundiangan bundo nanti bo kamu kami di sebelah kado sabonana sakit tidak bangun lah elok bunyi dong ala tongpan kupo dia. Duduk bapak yang awan raso mandi di anak sungai sore anggota ketujuannya. Nan jadi ujung yang bundo nanti bo kamu kok nyampang unjuk bapak yang lain bundo pegang orek lain bundo pegang togo kata itu kata bundo. Tindak lain kami nan jadi saudara sakonya tumbuhan sangko itu. Kok nyampang unjuk baborian siang kami jadi yang tungke malam kami jadi yang kalang ulu olah kasonang hati bundo turun yang kata kono maklum pulang pada bundo sampai kude bundo sampai bundo panjang kamu jangan bundo kamu kok kami pulang takut kami tidak nanti datang ada kami tidak balik dek juga patu di kamu nak tu patu hilang di orang lain tak dapat untuk mikir itu kamu masih yang di tengah satu kesalahan dan jadi ujung yang dia ujung nanti itu kamu bukan kok yang kan jadi tertulis kok kan tadi jadi kesalahan orang kesalahan tambah itu kesalahan dan itu bundo tidak ada kami dengan jadi tahu satu buat satu dia lulus kondak sebagai kita lain bahwa kita mantap juga itu tentang ini para tulai itu jadi ada konala bantu dan kadang yang bundo instan nggak tujuan sekarang mbak itu yang kata kono maklum senang pada bundo malah sampai yang bundo malah sampai dan kapan yang panjang bundo dan itu kamu kami itu lakato salonana sakit tidak batang bukan bertawa nang salia raso di pipe menimbat tunggu di lari ada pekupe makin pengain tawa tidak keandung nang tidin tidak keandung di kamboja pulang tidin kok tunggu di tikam tidak punya nupi andung mandi ujung dia botong atau katawan nan jadi ujung yang bundo nanti orang kami bola lah batu nan kadang tongking tanda duduk di karangan kan itu kata bundo baik mana indah lain kami nan jadi saudara sakonya tumbuhan teruko itu bikin bundo lah batu di dalam lah batu lakukan nang dalam mati sojud dalam kilo-kilo utang kami memakai yang bundo marapulai kami bawa bundo dari bundo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun sirih, disusun jua ranca-ranca ampun beribu kali ampun ambo menunggu sambil taga jaraja di Indogiri di patah-patah di lintu sungguh pun
Kandung Kabupaten Sukmanagatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa? Yo bisa. Cukup pembisan surang nanggo imbau. Tagak adek yo mau pakai. Dek bari. Cepat juga dia. Batinyo kepada segala rombong marapulai. Bakailah langkuk sirih jo serano. Tando adai bajirikan. Bade bisa rombongan. Adapun pamitahan yang ditimbulkan kepada kami. Dek kami pihak yang datang. Jalan turun dari kampung dari Tanggo ke kampung Nanggung. Baris luruslah kami turut. Labuh gagallah kami tampuh untuk masuk ke Porong Nanggung. Kamilah diterima secara adat. Kanang hati kami kiro-kiro. Ajuk terasa di dalam dadu. Bah ada di satu siku. Ladapi golek nang sagolek. Setantan kandak jumara pulai. Putian hadapi bakadan. Putian kafe hadapi dilihat. Bagalanggang matu dan narami. Kami ajukan siriah dalam sarano. Sarano yang telah tak dia terpilih. Sarano balingka jo arepina. Balili yang menanggen dia. Bajapi rombong marapulai nalah datang. Diri sacabiak minta dikunyah. Maninyo sampai ke Batang Subuah. Pinang minta di sadar sebiji minta dipilih dipali sirahnya tinggal di juang jari. Dan dia sabuah minta dikupiah tandunya putih dua hati. Alah sampai minta alah lepas punya siriah di sarano tandu kami lah mana lah bakunya siriah di sarano tandu kami lah mana rimo so itu ada yang dipakai dibulakan kabisan kami nanti itu. Coba dah di tengah laman itu dua je kayak jadi. Susah lamu tagak di laman ikuti dua basuhlah kaki. Rangkoto tinggi menjual lapia. Manggale satandike. Iko bandua minta ditapie, iko janjang minta ditingke. Bade bisa nyoronggongan. Itu bawa mama rapulai basan yang nadarulai. Yo. Sampaikan dalam panjang. Dapat suara berapa ini kemarin? Kabupatennya, kota ya, kota ya. Siapa? Duonya. Jauh lebih baik ya. Jadi ada ini kan enak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami undangan tuang utusan dari Kabupaten 50 kota akan mampatapakan Caro Managua Wakatu Maanta anak Daro Adab Kalika Nagari. Manulah kulo orang di rumah. Kamu Sabalun abo kamaramba di ladang kurang sungai Rubai. Rambah bayi patah itu. Sabalun abo kamanyamba. Abo nan bukan jadi pandai, tapi lah izin dari undung. Tabang balam, tabang barabah, tabang alam karato bondo. Tabang Malayu katangah kawan Samo mandi kaki Tari mulah salam karato tambah Nak tahu kanan bakamu Izinkan kamu kabape patah Waka cuma anta anak Dicabut indah tancabut Salam berestu. Dicabut indah dicabut Kanan ju malah menjadi
disabut indak tasabut disabut juru malana jadi manolak nukan uang di situ ambo bundo kan doang kalendang punya limpape rumah nang gadang sumara anjong nang tipi kapamen emak orang mana kau dong kamadina kapayong pandi kahasiran pambim yang badan katarugo tambah tisinan ibu adapun tambah nang kadi patambahkan kapado bundo sebuah sarupo ibu pasar di sinjong di hari ini ramilah kurang pagi balai rami badalan batang bundo kanduang timbo kanduang rombongan bako inilah datang maanta si anak disambut indak tersambut dek tayo indaklah aduh ditanam jauh malam dijakui indak terjakui disaku malah inilah tibo nak naruh kami disitu ikut badalan kabiaru lurilah jalan kami singgah sabanta makan batu di obat itu mulo banyakku laksana bana di dalam hati laksana 20 di kiro-kiro pakai senayan di tabet patah orang menjual sudah kita sama nobudo dulu pindah mampu kalambe dulu datang jalan mandaki di rau-rau pandiklah kudo maelo behitu mampu kalambe kami koti banyak jale setuju pada negara kami gajah tanah negara Niko baik kami lakukan sama tangan di dalam hati kapasa kapayo buah membalikai dengan darat aku tutung jari nang kapuluh budukan padang kacang baik foto dengan jari papamandian suruh bawa dalam si anak taro silalah dua kepala minang coba tak kena halaman bisa dijual diambilkan bisa kamu butuh tagak dilaman buat pajolan silakan bundo badalanlah anak taro duduklah kepala minang Kebetulan yang mulia untuk 250 kota. Kalau dia produk itu bukan saya kena banyak hal ya. Tengoklah dasar yang sudah basic yang sudah dibangun dia hancur semua, bikin hancur semua. Itu orang lebih tinggal dengan segala Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai awal penghulu kata sifatan rundiang pendahuluan sambuitlah salam dari ambo yoka ganti bajawek salam lawi nan data nak dapat diduga ombak di pantai tanah liatnya salam tunjuk dari ambo yoka pakai bapak jo ibu nan hadir kini ko Sabang lawak, sabang bunga titawa, tumbuh sarumpun di halaman, ditanam gadi, jolong gadang,
bapak-bapak jo ibu, indak kadi imau gala, indak kadi sabwit namu jo jabatan, disabwit sajo nan kadi bilang, jojo salam ambo sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada anak Daro satu rombongan sebagai ungkapan rasa senang hati kami dan rasa penghormatan kami. Kami adokan Siriah dan Sajabia Pinang dan Segato Salasa dalam carano. Assalamualaikum dan kami sambahkan dengan bismillah kami memulai. Seiring malam Jobaraba Barabah lalu balamadi pucuk cimpago rang patahkan. Seiring salam dan tambah sambah lalu salam kembali. Maaf bila mohon balikan. Sungguh anak Daro surang dan kami sambah, tapi laksana papetnya segala alik nan datang jauh nan tibo, tapi kami mengatakan sama menimbulkan salam. Ninya mama nan gadang bersama tua pusik jalur kumpulan ikan pai sampai batayo pulang sampai babanito sarato jubudo kanduang limpape rumah dan gadang sumarah kampung dalam nagari alua tata ruang patahigo samui tabija tidak mati alim ulama jadi pandai sana saudara nan kami hormati. Pihak di kami silang nama pangka karajo nan bakoko iyo juo nan bakato orang nanti Allah nyo tibo nanti tunggu Allah nyo datang nanti cinto Allah nyo boleh moro pulai anak Daro jurumbongan lah tibo di sampai nangko dek alih kakito kambang dek coba tagak kakito isi limbago kakito tuang putih kape dapet silie putih hati bakadaan kami adokan Siriah ngasa cabia Pinang dan Sagato salah tak dalam carano lah tibo di tangan. Siriah secabiak minta dipunya, Pinang Sagato minta dimakan. Kok iyo lai bajanjang pakai nanya, batanggu pakai turun, kanda nak minta dipalakukan. Si kapal 5 foto, pelantik lareng pariangan, alam banyak anak Daro tibo sarato jumpa sumandan. Kurang padang babaju kurang selendang sakitigo kami menyerah cuma kuliang pak itu adai dan biasa ramu tebang kasama tebang membuang ke awal-awal caranu batu doa lama panyongso anak Daro nan di halaman. Bismillah jolong disambung alhamdulillah menyudahi coba kuliah kami menyambut tandung Yosuko dalam hati burung merah jeburung lengi menari-nari aktif pamata Siriah galak Pinang menari mencari anak Daro jolombongan dan Allah datang. Lah panik kami dek babanti rapat tersanda di pamatang. Lah panik kami dek mananti aku ko sabab anak Daro jolombongan tolong dek datang. Pati jampun dari Bangkahu penimba kapal di Muaro pemberi ampun kami dahulu jauhlah salam kami dan basamu.
Iya kami kebalai tadi membawi sendok juga rabu. Mangkonyo kami talalai tadi jalan babelok sampai lalu. Oh itu rupanya. Tolong bukan sembarang tolong nih Anda anak kenari. Ini anak Darul rombongan datang bukan sembarang datang desarano menjarano alim. Kurang pawah tai kaladang, pawah panambo, pawah limo. Dari jauh anak Darul rombongan lah datang. Sepangka menanti bersama-sama. Ale rami rumah patua, banyaklah tamu dalam rumahku. Padik rasu ibu doaya mencari anak Allah bagan yang dua. Balika sampai nanti go, jangan balika di tengah-tengah. Mari kita berdoa bersama-sama, umurnya panjang, rasaki murah. Amin ya robbal alamin. Ba'a di alam kamanike, alun bagua si dalimo. Rumah kami ko iyo minta ditingke, Allah kami nanti bersama-sama. Rami batang, padang panjang, rami de anak orang baru. Pintu tak buka, lapiak tak kambang, pananti anak daru jorombongannya. Disusun rumputnya padi, disusun jadi saeto. Kami bapantun ganti baganti, antaro ambo jobisan nanti bo. Patah rantiang kayu kale, tumbuh di tengah rimbo. Kami minta bisa nama jawi, beko babaliak pulau ke ambo. Oh, baik itu rupanya. Abi hari babilang pakan, abi pakan babilang bulan, abi bulan tahun batuka ada dipakai salamoyo. Jalan-jalan kalau buat Allah singgah ke pakan membali lado. Iyalah tenang hati si mande kandok anak surang ini Allah jadi badul. Tanda hati si panggala sanang kami menanti jo hati riang. Adat kita pakai lipaku kita tuang, itulah adat kita go di ranah Minang. Rumah gadang di Panyalayan, Paato Batatah Timah, membayang kata pilinggo. Anak diambil ke pakaian, ke undang-undang ke Madinah, ke payuang panji ke Sarugo. Kipe badayuang suida, di kipe dek pasumandan, ko ado katu nandaga, ambo minta dimaafkan. Anak barabah ase rambut, pacah matonyo kaya dama, sagalo katu nan ambo sabui, ambo minta maaf kanan banyak. Urang padang mahaniak banang dipunta-punta nak nyosingke. Kalau dirantang namuang panjang elok dipunta nak nyosingke. Aleh donon tano rapak, uang goya tano mati. Salam patamu ambo taga, salam kaduho ambo baranti. Anak kurang kampung tarandam, anak singgah kapodo tuo. Patamu ambo mulai jo salam, kini ambo sudahi jo salam pulau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok bak itu nyokato baju rasa di dalam hati. Kami singkek puluh dan jangan bakanggo. Assalamualaikum puluh dan balidai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gini nangko pihak di rombongan datang, ayunkan langkah ke anjuangan, kami dan samo mendoakan. Foto ini aja Bapak, telepon Bapak dulu aja nanti kami pesannya ke Padang dikirim. Untuk dibagi ke sebanyak itu ya perlu dibagi. Ya nanti kita kawan ini bisa belinya banyak nih Pak. Dari akhir pamasang, Siria ke Bidang Magari,
dari Kabupaten Pasaman. Disilakan bersiap-siap. Pemegang lot 16 dari pesisir selatan bersiap-siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Lubuk Sikapi yang menampilkan pertambahan atau menabuh dalam acara Babako Manur Naik. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi jakun di Pangkauni, paneba kapa di Muaru, ati ampun ambo dahulu, yang tamuilah salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kabupaten Pesisir Selatan membawakan acara Menanti Baku Managuah, adat Managuah Menanti Baku bersama anak daru. Ramo-ramo si kumbang jati, kati endah pulang basudo, lah lamo baku sama anak daru kami nanti lah yulah tanam hatikan. Burung murah si burung murni menari-nari di atas amatan. Sirih galak pinang menari menjadi bako bersama rombongan anak daru. Tanam sirih tanamlah pinang, sitawa kabang panehan, cabiak sirih gatuklah pinang, paliklah saja pamenan jadi. Bodo alit, ambon. Walaupun bodo sulang ya, ayo bang. Ini yang kita bilang bapak tak karajo dan bapak. Pinggiran yang kita marajo, tampak lantai pulang-pulang. Bukan kami kamar jadi, gadang pakai kakak. Budak piaman kepada panjang, baru semangat jalan. Dari painan rombongan datang, sakapa di batu sangka burang balangan. Sampai belum? Jubadak tengah halaman. Jubadak tengah halaman. Tapi dibuat jawabkan. Usah lamo baku kagak di halaman. Ikut si buat banget.
Kamu kakak dalam silakan. Cubada tengah halaman ibu urang foto gadang usah lamu bundo tagak kena karo di halaman marilah nanya ke rumah gadang. Terima kasih Bundo. Itulah langkah itu. Iyo ada taruhan nanya ke dalam kate rumah gadang. Sebutannya Maria untuk Kabupaten Pesisir Selatan. Anak Daru di Kenagarian Ciguntur. Baralek Nagari Ciguntur setelah Maanta marapulai ke rumah anak Daru lanjut batimbang tarimu nyiak mamaknya ditukar tando ketek jo tando gadang yaitu marapulai tando ketek yaitu cincin lamu tando gadang galang puncak dijapui ditukar jo marapulai. Langkah selanjutnya anak Daro Maanta tujuan ke rumah mentuo berpakaian adat yang dikiringi ibu Tumandan dan Bunduh Kanduang. Nanti di tujuan dua balik ibe tarato jo kulit baancau dua balik ibe di dalam bintang jo dulang tarato jamba salangkokno. Mari kita saksikan Maanta di tujuan di Darmasraya Nagari Seguntua. Oh boleh. Kita kemarin. Masya Allah. Dari jam 5. Kita tanggal 17 ke jam 5. Ya, untuk kedua provinsi aja. 1, 2. Assalamualaikum. Aduh orang mama tuh salam. Assalamualaikum warahmatullahi Sampai lah itu kamu itu saja. Mungkin anak daronya lah itu. Ayolah. Lai batalang di tengah sawah, talang serumpun joring kudu. Lai kok baurang di atas rumah, malu kami naik dahulu. Manulah rombongan Bundo jo anak Daro. Nantabang sabondong bajalan satampu. Labuh nan golong nan lagalan. Jalan baliku nan ditampun. Inilah tibo di rumah kami. Pak Bidar duo mengatakan dulu. Di hari nan sasiang nangko, anta bulan nan batahayu, anta matahari ku ahmana. Gadang hati tindak tabado, nanti japui Allah datang, nanti Allah. Ramu di padalaman, patah sayup sabang barat, manusia kadalaman. Usalah bundo ramu tagak ilaman, agiak cibuk basulah kaki, nasiak naik ke ate rumah gadang. Allah sampai bundo. Cielai bundo. Coba dak tanah hilang dijuluk pengalan basi. Usalamu bundo tagak dilaman. Naik ke ate rumah kami. Salam do. Coba sampai bundo. Tadi tiga batang siang tunggu sarupu di batang batang siang. Tadi disuruh kami kanannya jangan dipinggir bayu bilang kali. Bana bundo. Punya hotel. Selanjutnya kita panggil pembagian dari dalam Managul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pun malapun kay dogiri siga sabanta di batipun. Minta ampun namo taga bali. Tunggu taga bagai tuduk na batimpuan. Si Jorong taga di Labuh memakai baju biludu gandum. Kok tak dorong kami menaguh sekali gawa bali buah pun. Kami dari kota Sawalunto akan mengadakan managuh anak. Yang pertama kami perkenalkan kami sendiri sebagai mak tua dan aku sebagai sepangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku sebagai bako dari anak Nandiara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku sebagai anak. Ayo dari Mercy ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku dari bako anak Daro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Dusun Kasih Tujuh Sirawi Parangcong Kalang dari Nasa Pulau Sampah Sarato dengan salam kari kalata ate banta bersusun sampai sambil tagak aku menyambah lalu kenalan batagak batu pelano sampai pulang melewek saka tagak bacabat bakarano telah sepakai silang nama bangkai si tawa di Pulau Bimbang anak ruto mati tadabir kok gawa mau tolong dimimbang kok badoso Kalau memang datangnya manola kulorit janyomo yomo sakali yang mau maimbang batin de adek kasadonyo pangana batin kana rapet di sampah kana banyak sambah sidik salam tatimpun sambah sabanyak bungkanan piawai manacururi mai kau tidak basibak sebanyakin bukan baiko coba batin sambah tadelo kana rapet rundiang datangku kana banyak ini bamak jo ibu bako nan saget pandai kadukio nan budo ari budiman sagalonyo lah nan isi rumah gadah nanggo kepada budo di kota Tomba budo yomo Pujik sombak nan taunjuk nyato tawala jo kurat tabayang bari jo balabe bana bahasai kato bidan dek curi yang bari dahulu de andai pekan kolamo kalau basiang binan tumbuh jiko menimbang binan nado tumbuh sari poiko ini sawah luto kepada gantiang hingga dahulu di Talawi lah lamo kami di Bajalang lah tibo kami di Piko kini iyo kabalai kami tadi kabalai mambali jarian iyo talalai kami tadi jalan babelok bakuiliang sawah tanam lah sipului ditanam 10 dibawa ke kampek narami kebatang anak lah kami jakui inilah kami dandani lah kami bawa kami arak sampai kamari pulang Tomba kepada Bundorin lah sampai Bundo bilang olah sepanjang rundiangan Bundo nan karupa kepada ambo kok rundiang digawe sikit kok lelo katojo pakai kok dua kaki lelo batido kato silang bulan kato matamo dipayokan lama siniang degas jalan lama kato dilegal samantaro kami balegal mencari kato dan sebuah sarano bana dan sebuah mananti Bundo seputiko kira Bundo lah sampai biasa Bundo manola Bundo kan Kadis lah semangat semangat jaya Pak Kadis lah yo biasa kau Bundo juo sambal menyambal kok isi Allah kadang-kadang kok kundi Allah kelampawan yo minta puasa bata dari Bundo kurang sayang baikkan sawah pagi tanam buat sepanjang mengusulkan ke tanah orang itu dalam tanah di dalam kok gayung alus sabui kok keto alus nanti ini baik juga dari lagi pasti kami pandai lah untuk macam pasti bisa berawak
di hari dan sehari nangko menunggu batang menjalang siang nanti inilah ko nanti tunggu sila datang urang simurai menari-nari ate pamatang Sirian gala na manari panjali anak daro inilah datang tarandang tali ate pamatang elok diambil pengambil sige kok diranta mamunya panjang elok dipunta nanya sige putih kape dapat dilihat putihan di bakadan rimbo sama rimbo suwani kurang ranja kurang mati anak kami kaduonyo coba dak tengah halaman dijunduk jual kaki usah lamun tangga di halaman itu cibu basulah kaki lah tarang jalan ke barat sampai urang lalu lalang kok janjang Allah tataga lapi Allah tabantang duduklah kudo dengan tanang lah sampai di kudo rian sampai kudo coba dak di tengah ranah dijunduk jual kaki manulah kudo nak kunjungan kamilah sudah membantu kaki rambalah bangunan di hulu nak diambil orang sebarang padalamlah kudo dan dahulu nak kami yang dari barakam Mudah-mudahan Tepuk tangan yang meriah untuk lot 2 dari kota Sawalunto. Bapak di bagian apa? Di dinas Kita panggil pemegang lot 9 Kota Pariaman. masih perlu kurikulum. Dari Paris penuh. Kenapa di pendidikan kita tidak ada BAM? Ada? Sudah ada. Bersiap-siap pemegang lot nomor 1 dari Agam. Oh sudah. Ada. Ada buku mapelnya. Alhamdulillah. Mulai tahun 2023. Mulai semester pertama untuk SMA. Untuk SMA. SMA SMK. Oh SMP belum. SMP SD itu. Oh berarti kepada kabupaten. Ini Pak Bupati nih. Pak Bupati, provinsi sudah mulai di SMK dan SMA untuk BAM. Ya. SMP. Itu contoh bukunya tuh Bu. Mana bukunya? Sudah disetujui oleh Menteri Bu. Sudah disetujui. Kementerian. Prosesnya kalau kita di kabupaten apa yang harus Kami dari Kota Pariaman Sini Pak saya sedang menampilkan Dibantu tanggal Manapun siapa? ada. Ya. Assalamualaikum. Nah, kalau nggak kita dari sekarang yang secara formal memberikan ke anak-anak, mereka nggak akan Payung bisa. yang Allah takambang. Jangan kan anak-anak. Dikambang dewasa denak saja Bu. muda-muda. Mana yang tuh? Enggak betul. Mandeng jo bapak bahati sana. Anak surang kini Allah baduo. Anak daro. Sembah kami puhunkan. Berapa SKS? SKS? Sungguh pun anak daro surang dan kami sembah. Semester berapa aja? Tapi lah terapi papeknya segalo alik dan datang. Jemuan dan Kelas 1 dan itu kelas 2. Tampan kami 2 jam menghantarkan seminggu. sembah menipokan salam. Pelajaran wajib. Disusun jari dan sapuluan. Berarti kalau kita dari Ditampilkan kabupaten, kemalu dan satu. berarti Dinas Minta Pendidikan maaf kepada Kabupaten Tito Tanah Datar yang dan akan menyiapkan. Basako. Mungkin yang minta tolong Harus besok maunya si pengorang dituntut. hiasan sanggul didodari. Jauh bajawan kinilah sumpai. Anak daru saratu jorombongan. Lah tibo disampai nangko kini. Putih kapeng dapet dilihat. Putih hati keadaan. Kami hadokkan siriah langkok dalam carano tahaleko katana. Pamili eriang dan jodendang. Panjapui anak daro tibo. Siriah secodiok minta dipunya. Pinang sagato minta dimakan. Sada sacupul minta dipali. Gembir sebuah minta dipimpin. Sinan katando putih hati. Cubada di tengah halaman dijuluk jo kayu jati. Usah lamu anak daru taga di halaman. Iko cibua Itu disesuaikan dengan basutlah kurikulum mereka. kaki. Itu kan dicuci kaki, kalau sama kita pakai nice untuk laki-laki. Rangsia di kota lalai dibiarkan ayo kamu kemudian babade indah. Salam di bawah. Bismillah mulai disabui alhamdulillah
penyudahi. Jumari kuning kami menyambut Pandu Yusuko di dalam hati. Kalau jaga tangan manun. Ya di ko. Rangsia di kota lalai iriakan aja kamuaro kemudian babalik indah. Kok banyak iriah di balai saketik dalam cara dong. Rinah jemaah kami minta. Kok iya lain bajanjang pakai nanya batangku pakai turun kandak nak minta dipalakukan. Beanan kini langsung dek pihak anak daru sarato rombongan dan datang. Bukan lamu tagak di halaman. Ayunlah langkah bala masuk. Itu Allah kami buka lebar. Boleh nak sanang hati menanti. Sekian sambah dari kami. Melangkahlah menuju ke atas rumah gadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Kota Pariaman. Kembali kita beri aplaus untuk Kota Pariaman. Kabupaten lagi kan? Selanjutnya kita panggil pemegang lot nomor 1 dari Kabupaten Agam. Sementara bersiap-siap lot 11 dari Bukit Tinggi. Ini sama Bundo juga kah? Ini sendiri ke satu tim. Dia narasumber kita. Oh, jadi Bunda juga ikut ini. Iya. Bunda lah buat Lisa aja baca nih. Ya, buat Lisa aja nih. Bisa baca nih. Ya. Hadirin, mari kita saksikan dari Kabupaten Agam. Sama tadi yang kayak Ken? Makanan yang mana Bunda? Belum, Pak, belum. Saya hobi membaca, Pak. Bundo cuma naik itu. Ya. Saya banyak belajar sama Bunda, bahkan saya tuh saya pernah agak prihatin siapa pengganti Bundo next. Kadernya. Ya. Dirandang di rumahku jauh salam dari kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minta banang ambo sajangka untuk patiwa bungo rayu. Minta tanang ambo sabanta ambo menyapu anak daru. Pisau ketik babati wajah babawa basarong lokan. Orang gaib banyak nenggawa, kok salah tolong dimaafkan. Yo, betul. Putih katayo anak biri-biri, merantau ke Indragiri, singgah dahulu di Kututu. Bari maaf ambo badiri, lah adai dalam nagari, usako dari nanti. Bukan ko adek-adek saja, adek batipuh pariangan, taruh kaliwak tanah data, lalu menyinggung kaki putih. Udah pergi. Dari turun ke rantau, dari rantau turun ke Niniak, dari Niniak turun ke Mama, dari Mama ke Ambon. Nang sabananya ti Bundo. Lah panik kami demahani, banang kesuka ke di Bali dibawa kemari. Lah kami dek mananti, lah tinggi jandonya hari, baru kini sampai kemari. Membebek kami yang di Subarang, makan cucuk dan daru. Paa ko lambe sadaro datang, pakai lo ko jalan pakai lalu. Anak kabyang barana ampe, mamakan daun si dalu-dalu. Niyai ati rai selake datang capek Bundo. Jalan mengosong tidak tahu Bundo. Bungo ganjora, bungo ganjori, kakiku bungo bilatang. Siriah galak pinang manari, mananti nak daro datang. Barejo badaun-daun, batangnya batuliah-tuliah. Kami cinta batahun-tahun, baru kok kini mampu kabudi. Yo, padi jolado Allah kotarang, pagi patang di siang tu. Hati mintu Allah kosanang, anak surang jadi badu. Ah, kasanang hati Bundo.
anak caca jatih manis kuyak-kuyak kapaloyo nak daru rancak maraple manis sananglah hati manjaya dalam indah kacia pecinta sadang elok kapangalan kadang indah kacia pecinta sadang elok kapaminan ulo si otong tabang kalibuangan singgah menyatu gunung merah sapantun kasau jubu buangan putui pengarang mangkonyo rara tanamlah birah data tanamlah hijau ampuno kok guyah pantang tangga sakin bagani jauh ubun yo rumah gadang batu hijau ba usia ba mego-mego kok sanang ibu anak itu jangan lupakan orang tua bahutang dunia akhirat yo anak orang padang panjang baik kapasa ampe-ampe hidup dirantang namah panjang elok dikumpah anaknya sedikit kain panjang lagi katupe dibawa nak rangka kabalai amo bilang sadonan dapit nanti enggak untuk arang nan pandai dibalah-balah batang ladu diirik-irik jo angkutan saratu jo talang pangiyaknya ulanglah samah kananku bau nanya nak daro kami saratu jo kurang pangiyak terima kasih dulu ibadah kita ngalaman buat jo angkutan udah lamu tagak dilaman iko jiwa kebasuh kasih rantaklah tanggo tapi lah bandua lalu kaderong kaduaan jalanglah ipa jomido Nah ini maksudnya yang harus dilombakan itu untuk meregenerasi sehingga mereka bisa belajar dan berlatih ya. Nggak ada gundo-gundo apa gitu. Bunda Yesi, payung nggak do? Cari payung, kasihan panen. Ange. Panen pakai payung. Di provinsi Bu ada program sehari Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Lot 1 Kabupaten Agam hanya sakitu mengecek dalam bahasa Minang mandiri anak daru. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Walaupun belajar matematika. Bunda bersama kita beri agung untuk Kabupaten Agam. supaya nak hilang bakso ibu. Namanya apa? Sehari Berikutnya kita bagi dan kebetulan sapakan Babudaya 11 Minangkabau. dari kota Bukit Tinggi. Saya catat di sini Pak. Bersiap-siap Sehari dalam sapakan dalam sapakan Lot 3 Babudaya Minangkabau. Kota Solo. Babudaya Minangkabau. pakaiannya juga Pakaiannya baju pembersih masa itu. Pakaiannya pakaian dari Palokan Minangkabau. pakaian bagi perempuan Ya, baju basibah. basibah Laki telok lamo. Assalamualaikum warahmatullahi Bakso-bakso. wabarakatuh. bahasa Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. bahasa Minang. Ya, kuliner tradisi. Maaf Pak Lunti Kulinernya. Boduo anak darua. Ko ari la galo-galo lo bantu Itu tergantung sekolah kapan mau menetapkannya. Sekolah dengan komite dan masyarakat bukan dua tempatnya suara dengan garis tempat. Oh, itu malah rombongan Sejak kapan? anak daro. Semester Ma, berapa? Saya dengan ini. Ma, ala tibo nak daro orang ma. Ibu apa nih? Contoh apa nih? Edaran gubernurnya. Nomor telepon Bapak? Sebelum Iya, juga tadi. balayakan. Oh yang tadi. Nanti Ambo ya. Ambo Pandai makuluan dalam sama. Bari ampun namo di pangulu. Bari maaf amu di mama. Si dorong mengali lambah. Bapak yu bilung gandul. Kadorong amu menyambah. Sekali gawa bantu ampun. Kalalawa di batin limbang. Anak doso mati tadabya. Ko ambo gawa tolong ditimbang. Ko ambo doso ampun nangatya. Sairi yang balang di barabah. Sabang menegok ke batang padi.
Saya yang salam bersambah. Salam bagi kita ulah jadi. Aso marapi dua sundalang. Katigo di Gunung Sagu. Taruh ke Gunung Patah Sambilan. Nanti inilah datang. Nanti itu inilah itu. Baru laksana di Pangkalan. Jadi le mau jadi ini. Di pati aku kata sanjo. Siria kala pinang manadi. Manjalia minang tunggaru. Ibo basang usamu. Singo sa kanya matuari. Anak jayang kanto balaya. Titi orang pada sikit. Sawa lagi buah. Basuah lakati. Ale di halaman minta nyonaya. Janjang tataga minta disingke. Bandua tarantang minta ditapia. Lapia takambang minta dikajugai. Parulah sanang hati nabatamu. Dari japun tidak ke japun. Cino mau pencabala. Bari ampun, bari buang pun. Kapado kakak sabala. Ada idui jalaman jalan. Kok jauh lah kami jalan. Kok dake lah kami turi. Janjang tataga yo kabatike. Bandua tarantang yo kabatapia. Lapia takambang yo kabakan dijuai. Alaku sana ngati kakak tukini. Sanang bana. Coba dak tunggu di halaman. Dimasak tangah kuali. Jangan mau anak daro taga di halaman. Nah iyalah kami lah banyak nama nanti. Boleh. Rumah gadang tampuk manusia. Saus sawatan. Bukannya saus itu katanya nggak boleh di dalam. Jawa tak tradisi. Jawa kan bukan nama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kayak Sayyidina. Ya, makanya kalau kita ingin langgong, Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itu beda yang Bukan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah bukan? itu. Ada yang pakai itu. Itulah Baru mulai ada kesini. mana beli anak Benar kan? daro di kurai Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Wabillahi taufiq wal hidayah. Kata si Wassalamualaikum apa? warahmatullahi Allahumma sholli ala wabarakatuh. Muhammad. Cukup. Sebenarnya mulia untuk Rakmil. kota Langsung Bukit Tinggi. Papan Rakmil. Ada penghormatan. Pak Bupati Eka, sebut saja namanya itu. Eka Orang Putra sopan. gitu. Nah, Tapi orang sopan. Bapak Eka Bapak. Putra. Ah, Sayyidina itu Nah, itu. penghormatan. Jadi untuk menambah adab. Lot 3 Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bukan Muhammad tapi Allah yang mulia Muhammad gitu ya. Kalau langsung ada lancang dan terbang. bersiap-siap. Lot 13 yang terakhir dari Ki Junjun. Mana boleh salam-salam. Si gadu dua tumbuh di rambah. Tumbuhnya barumpun-rumpun. Si Junjung ya. Kok taga ambo minta sambah. Kok duduk ambo meminta ampun. Solo nih. Ampun salibu padi ampun. Ampun salibu padi mudung. Ampun baribu kali ampun. Karombongan nan ado di situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari Kota Solo Oh, menampilkan mana buah marapulai. Oh, Solo. kota Solo Sinjong berapa? Bawa kan itu ya sampai selesai itu. Ya. Tanya Pak Bupatinya Pak Anas. Bako. Yo bagus. Bako mo. Saya kan teman Katiko ambo kamarambah. kawaan. Tiada orang kodo tu. Kakida jalan kata pia. Kalau bagus. Takato ambo kamanyambah. Ampunkan ambo kanan basamu. Rila jemaah tolong barikan. Yo tuh Talata kari di atas bantah. Bantah basusun ampe-ampe. Ambo taga sambil menyambah. Ujo batin kanan tape. Indah basiba joba sisya. Indah bahigo joba bate. Salili bunuang marapi. Saya darah
Dinan sagojo pasaman Allah datang marapulai kamari langkok sarato jorombongan muko jani hatinan suci kami ucapkan selamat datang. Dek alang indah talayangkan, dek balam indah talayukan, dek jauh rantau pasaman di balik ranah induk burung. Malam nan indah talalukan, siang nan indah kasanangkan, marapulai di ruang matuju. Dinan sakarang iko kini, hari bayak katiko elok, bule lah buliah digolongkan, pipih lah buliah dilayangkan, putih kabeh buliah dilihat, putih hati baka adaan. Kile baliwang alah kakaki, kile camil alah kamuko, ba itu bana ka eloknya. Tanam sirih, tanamlah pinang, tanam karako dalam padi, cabai sirih gatoklah pinang, tando alamat putih hati. Kudun ba itu kato bundo, sabarun sirih kami cabai, sabarun pinang kami gato. Bak pantun orang juo, rami pasanyo koto tuo, rami de anak kurai tadi, tampek menjua kain suto, ditanun anak mandai yang suto nan datang dari buo, diampai lalu diletakkan, dilipek di dalam peti, dibawa anak rata-rata, sudah dilipek di gunung pulau. Nan kadibanakan kepada bundo, sifat kepada diri kami, agak talalai kami tibo, jalan bakelok bakuliang, lain jauh, bakai baliku pulo. Lah bundo dek mananti. Lah lamo bundo dek mananti. Maaf jorila kami pinto, itu bana nang kadibanakan kepada bundo. Sepanjang panitia bundo tadi, tak katido bundo talalai, jalan bakelo nang bundo tampuan, lai Jawa baliku pulau. Sajak bundo turun di janjang, urang Jaori nang Malape, lah dalam bali bundo mamahe, di mano bundo kupet katibo, alah kasanang hati bundo. Dingin kotanya padang panjang, menurun jalan ke Saruatu, kok dirantang namanya panjang, elok disudahi sampai di situ. Ramilah pasal padiaman, rami de anak foto tanah, hari nan sadang tengah hari, usah lamo taga di halaman, marilah kita naik ke rumah, lapiak tak kambang alah manan. Apa Solo, Pak? Solo. Raja itu. Gimana pengantinnya? Begitu. Kayaknya boleh disewa. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada Kota Solo. Lain buat lain ikan, lain padang, lain lalang. Yuk nagari balai adatnya, caro managunya. Demikian penampilan kami tadi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda-bunda, tepatan yang meriah untuk Kota Solo. Selanjutnya penampilan terakhir dari Kabupaten Kijunjung. Memang itu
Dari dasar saya mau mutunya katanya tanya bukan balang sembarang balang, balang lang tabang jebulung tiok, bukan salam sembarang salam, salam dari Bundokan Duang Cijinjuang. Kami dari Bundokan Duang Cijinjuang akan memperagakan Managu Anak Daro Manjakui Marapulan. Mulonyo ambo kapaya kumbua, batang baringin di tengah foto, kasih ani karatus mulo ambo kamanaku, bari izin dengan tiwo, bari ampun dengan kedati, diri sabang kasama, tipun sama kalaparan, dari nini turun ke mama, dari mama turun ke kamanakan, bak itu adai nan itu pakai, bukan mania sembarang mania, mania nandani bangkaulu, bukan nanya sembarang nanya, nanya bapak gua lada ini lah sarang candunyo hari, lah nampak cahaya bintang, lah sanang rasonyo hati, lah tibo nani, lah kambang bungo cimpago, kambang satanggai di halaman, lah tibo anak daro, tagak sabanta di halaman. Ramu-ramu bapantang basah, daun pandan bau kamudi, anak daro nangis ke rumah, pasumandan tadi kalah. Bulan puasa kurang manjamu di hari panen, anak daro inilah tibo Sultan nan Allah kami siapkan dia di rumah. Pak nan anak daro nan tibo, pak bulan ampe balik, dan tak bantunya elok budinya, majalan dan bulanai, sambut tapi tak tidak mati, alur tertarik pada itu. Oi rombongan anak daro, naiklah ke rumah, nak kami basuh kaki, nak kami siram jobare mati. Koba itu eke udo, lah tarang bak cadonya, lah diam cadonya hari, lah tanam dalam hati, lah saja dalam kiro-kiro, mula nanya itu batang. Iya bundo, naik tak bundo? Amu yang itu sudah kok Karinawa di Pulau Limbang, anak
Iso mati tadapnya kok salah minta dibuka kok foto ampun nan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo suka. Ya. Bapak dan bersuku ke ibu. Yang kedua, Bunda Kanduang sebagai tonggak dalam pelestarian dan pengembangan adat dan budaya Minangkabau berbasis ABS SBK atau Adat Basandi Syarak Sarak Basandi Kitabulok, serta tantangannya bagi Bunda Kanduang baik di ranah maupun di rantau. Untuk itu perlu adanya sekolah non formal yang mengajarkan tentang adat dan budaya Minangkabau serta pendirian Museum Bundo Kanduang. Terima kasih. Yang ketiga, dalam hal ini mohon kiranya di Kabupaten Tanah Datar dan pemerintah Provinsi Sumatera Barat untuk menindaklanjuti. Tertanda Ketua Panitia Nyonya Lise Eka Putra. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan semua rencana-rencana baik kita untuk mewujudkan untuk kebangkitan Bundo Kanduang ke depannya. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.